Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lakour Siprenm pou ekout zafer lapolis kont komisyon lanket dirize par Ziz Fiona Robinson le 9 Zilyet. Rezerv deviz Labank Santral i prezan 588 milyon dolar, avek 440 milyon dolar ki kapab ganny servi. Departman Finans i dir ki i reste plis ki 471 milyon roupi konman lasistans finansyel ki pe pey bann travayer dan sekter prive. E nou pas lo bann detay. Prosen e dernyen dat ki Lakour Siprenm in donnen pour konmans ekout ka lapolis kont Ziz Fiona Robinson i le 9 sa mwan. Lapolis ti'n anmenn en petisyon an kour kont komisyon lanket dirize par Ziz Robinson konsernan deklarasyon ki lafouy kont dirizan lopozisyon Airport ti ilegal. Bomaten an kour, avoka Ziz Robinson, Elvis Chetty, ti demann ankor 7 zour pour prepar defans kont petisyon lapolis, akoz i dir i annan dokiman ki pa ankor gannyen. Ziz Ronnie Govinden ti dakor avek avoka ki pe reprezant lapolis, Frank Elizabeth, ki sa 2 semenn ki Msye Chetty ti'n gannyen dernyen fwa zot ti an kour ti ase pour li rod sa bann dokiman e prepar son defans. E Msye Elizabeth ti dir ki sa ka i annan en irzans ladan e alor pour Ziz Govinden, sa i dernyen demann pour plis letan. Sa ka i konsern deklarasyon Ziz Robinson dan son rapor, konmkwa lafouy ki zofisye ANB ki tonm anba lapolis ti fer dan bagaz dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan lo Airport le 8 Fevriye ti ilegal. Lapolis, dan son petisyon, pe argimante ki sa deklarasyon i kapab afekte zot travay e i oule ki lakour i zize si Ziz Robinson ti byen letan i ti ekrir sa desizyon dan son rapor. Lapolis in raporte ki enn zot zofisye ki ti'n raporte manke kot son lakour tar yer apremidi in ganny trouve sen e sof. Dan en kominike, lapolis i dir ki depi sa rapor yer swar, zot ti mont en loperasyon resers ki ti ale ziska tar dan lannwit e kontinyen pandan lazournen ozordi. Ver milye lazournen, ler SBC ti kit landrwa kot resers ti pe ganny fer Anse Major, pa ti kler si sa zofisye ti'n ganny trouve, me en pe letan apre, lapolis ti enformen ki ti'n vwar sa dimoun sen e sof san presize kote ki zot ti'n vwar li. Sa zonm 24 an ki ti ganny arete yer, sispe pour lofans aksyon endesan lo omwen trwa zenn fiy lekol aze 14 an, in pas an kour ozordi e in ganny large lo serten kondisyon. Sa i en kosyon 15 000 roupi pour asire ki raport an kour ler son ka pou repase ankor dan 3 semenn. I osi bezwen raport kordgard Mont Fleuri tou le Vandredi ant 8 er a 6 er diswar pour sey lev lakour. I napa drwa enterfer avek okenn temwen ek viktim e i osi napa drwa apros ziska 20 met avek okenn lekol segonder dan pei. E labi seksyel lo bann zanfan i size News Extra ozordi e sa pou pase ver 7 er taler, ver 9 er taler lo SBC 1. Rezerv deviz Labank Santral i aprezan 588 milyon dolar avek 440 milyon dolar ki kapab ganny servi. Dan konferans lapres bomaten, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti dir ki to lesanz i stab pour sa dernyen 2 semenn avek en pti apresyasyon lo roupi. An se moman, rezerv deviz Labank Santral i 588 milyon dolar avek 440 milyon dolar ki kapab ganny servi. Sa i 20 milyon dolar an mwens ki le 22 mwan pase, letan Labank Santral ti donn en dernyen bilan lo rezerv. Dan konferans lapres bomaten, Gouverner Labank Santral Sesel, Caroline Abel, in dir ki sa rediksyon i akoz ki gouvernman in pey serten det par lafen Zen. E dapre Gouverner Abel, to lesanz in stab pour sa dernyen 2 semenn avek en pti apresyasyon pour roupi. Lo to lesanz, dan sa 2 dernyen semenn in reste plizoumwen stab e montre nou en pti apresyasyon lo sa de deviz ase prensipal ki ganny servi, dolar avek ero, ki ti'n tonm par anba 18 roupi. Me nou bezwen averti piblik pour dir i ankor boner pour nou dir ki nou pe al war en rediksyon kontinyel dan sa bann semenn ki pe vini. So nou bezwen kontinyelman swiv sa ki pe arive dan Sesel e sa ki pe arive dan lemonn, akoz sa bann diferan lendikater ki pou dir nou dan ki direksyon to lesanz pou bouze. Gouverner Abel in azoute ki kantite deviz ki'n ganny vann in redwir konpare avek semenn pase, par kont demann i reste en pe o. In osi dir ki lavant bann bond ki Labank Santral ti pe vann in al byen, e sa i an faver zefor pour redres lekonomi. Gouvernman in kapab vann en valer 1.3 bilyon roupi dan sa 1.5 bilyon roupi ki gouvernman ti'n met an vant. En lobzervasyon ki nou'n war, se ki in annan serten eleman forex ki'n ganny vann pour aste sa bann bonds. So, sa in en bon demars an term lakantite deviz ki'n ganny vann dan marse pour ed nou kapab balans marse an zeneral e ki'n redwir Labank Santral pour li met forex dan sistenm e ed nou prezerv e alondi letan ki nou kapab servi sa rezerv. Gouverner Abel in osi ozordi averti manm piblik ki avek sa kriz ekonomik ki lemonn antye i ladan e avek nesesite pour gouvernman revwar son depans, probableman bann travayer pa pou ganny en 13 mwan saler. Antretan, lapel Labank Santral i reste pour sak endividi revwar zot depans e met en pti larzan de kote. Minis responsab pour Finans i dir ki okour sa dernyen 3 mwan, ant Avril avek Zen, zot in pey saler 89 poursan travayer sekter prive. Sa atraver sipor saler lavaler 471 milyon roupi dan kad lasistans finansyel ki gouvernman pe donn sa sekter anba proze FA4JR. I reste plis ki 700 milyon roupi ki sa komite pou servi pou pey sa bann travayer ziska Desanm. E apartir sa mwan, gouvernman pa pe asiste travayer etranze, me zis Seselwa. Letan ou kalkil bann endividi Seselwa avek etranze ki'n ganny siporte, in ariv 89 poursan travayer in ganny siporte avek sa 471 milyon pour Avril, Me ek Zen. Sa lot bout, i sa ki nou'n rezete. OK, nou'n rezet ozordi 809 aplikasyon pour en sonm apepre 300 milyon. En pti pe plis ki 300 milyon ki nou'n rezete. Dan sa 3 mwan sa? Dan sa 3 mwan, ziska ozordi. E prezan li, Appeals Committee, parey ou konnen, i pe rankontre la li, i annan li apepre 289 ka appeal devan li, e in tret apepre 154 ka appeal deza. E ladan i annan ki'n ranverse, setadir in donn en zizman pozitiv olye sa zizman negativ ki ti'n ganny donnen par FA4JR Committee. I annan de ka. E boner semenn prosenn, Komite Lasistans Finansyel pou anons nouvo kriter pour mwan Zilyet an montan. Minis Finans i osi dir i ankouraze par bann ka kot dimoun ki pe ganny lasistans saler atraver FA4JR pe osi fer en lot louvraz. Zot in enn konpran nou annan en gro problenm devan nou. E zot pe sey fer, pa zis de bout zwenn, zot pe sey fer en pti larzan pour mete an ka problenm i agrave. So, mwan, en teacher, en travayer dan lotel, ki ozordi kanmenm ou pey li la, atraver FA4JR, solman i napa nanryen pour li fer. In deside, dan apremidi, oubyen dan fernwar, al kot IOT, al travay kot IOT, ganny ankor en larzan, mon felisit li. Akoz in konpran. Ou konpran? E napa nanryen mal avek en sitiasyon koumsa. Akoz menm letan ti avan COVID, kantite Seselwa ti fer sa. Ou konpran? Zot casual isi, zot al koup zerb laba dan en lotel, zot tir salte obor isi, e zot fer kat, senk pti louvraz. Ozordi, zot pa kapab fer. Me i annan bann profesyonnel, zot al IOT, zot konnen, akoz IOT pe recruit 200, 300 nouvo Seselwa zot pe demande. Seselwa, mon dir ou. Wi, be zot ale. So, nou merit fer plis sa kalite keksoz. E pandan sa premye 6 mwan lannen, sekter lapes, sirtou lizin ton Losean Endyen, osi byen ki sekter kominikasyon, in fer bokou pli byen ki ti ekspekte, menm avek sa pandemik COVID-19. IOT in fer en performans enkrwayab. In os son prodiksyon, in nobou anvoy son bann kann tuna a leksteryer, in donn nou deviz etranzer, in vreman enpresyonan. E apre, i plis ki pour menm peryod lannen pase? A, absoliman, absoliman, enormeman plis. Ou konpran? Letan mon ti get dernyen statistik, mon krwar ti annan en lepok, nou ti apepre eksport apepre 80 container dan en mwan. Be la resaman zot in eksport zot, mon krwar, pros 300 container dan en mwan. So, i montre ou. I montre ou. Akoz dimoun i kontan sa pwason dan bwat. Wi, nou ti krwar kekfwa, okontrer, i pou tonbe, be it's not the case. E i dan nou faver. So sa i enn. Apre, i annan plizyer lezot ankor. Dan telekominikasyon, nou war i mars pli byen. Letan nou get nou reveni taks, lo nou nouvo bidze amande, i annan enn de landrwa in fer byen. VAT i kontinyen fer byen. Wi, pli byen ki nou ti pe ekspekte. Selman i annan de landrwa ki'n bese. Excise duty, excise tax in tonbe, apre customs duty in tonbe. Sa ou ekspekte. Akoz dimoun pa pe enport plis keksoz. E nou osi nou'n met serten restriksyon lo lenportasyon nouvo loto, etsetera. So nou war li kot in tonbe. Progre lo serten proze drenaz Saint Joseph e La Blache Estate, Grand Anse. Lo lakot Côte d'Or, menm si lerozyon pa parey lo lakot Amitié, Anse Kerlan, i kantmenm annan serten travay ki pou fer pour konstri en baraz ros. In annan deklarasyon ki enn bann dimoun ki ti pe fer en konplo koudeta kont ansyen Prezidan René ti oule en lans kot dimoun ti pou kapab mars san lenz. Cyril Lautee in dir avek Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon ki en lot ti oule kontrol lenportasyon komodite debaz. E i ti osi dir ki i ti konn lentansyon son bann koleg letan i ti ganny entrodwir dan mouvman pour larezistans Lonn kot i ti an egzil. I ti dir avek komisyon ki i ti'n sov Langleter apre ki i pa ti kapab akonpli son rev pour vin en pilot Air Force. Letan i ti devwal sa konplo, i ti dir ki 48 dimoun ti annan lentansyon debark Grand Police e pran kontrol ansanm avek serten rezidan. I ti azoute ki son bann koleg ti motive par lentere personnel e osi vorasite. Ti annan ki ti dir, pour dir letan nou succeed, pour annan en particular zil, ou bezwen donn mwan. Sa zil pou vin pour mwan. E sa zil, mon pou fer nude beach lo sa zil. And that's got to be agreed before we go. Others ti pou dir, alepok ti pa ti ankor SMB, ti SECOM. E SECOM pou vin pour mwan. Tou keksoz like disik, diri, disel, I will be the solely importer. Sa i vedir apre i montre ou pour dir kekfwa ti annan zalouzi avek greed. E sa i vedir Bondye i dormi vant anba. Sanzman dan Sesel pou arive, not because anybody. Sanzman Sesel pou arive, pour mwan, that's my personal opinion, time will change Seychelles. STC in dir ki bann pti sak biodegradab an papye ek en lot ki en pe parey en goni kler ki zot ti entrodwir an Fevriye sa lannen pe vann ase byen, me toudmenm manm piblik in eksprim konsern ki sa bann sak an papye i desir fasilman. Nepli annan roulo sak plastik kot STC Hypermarket pour bann kliyan met zot fri oubyen legim ladan. Sa i akoz sa stok plastik ki ti annan kot sa supermarket in fini e STC pa pou fer vini ankor, me plito ofer son bann kliyan bann sak papye e bann ki zot kapab reservi. E sa zot pou bezwen aste kot STC menm ler zot pe fer zot komisyon. STC ti konmans entrodwir sa bann sak avek son bann kliyan an Fevriye, kot i ti dir ki avek letan i pou bezwen aret servi sa bann sak plastik pour met li anliny avek polisi Minister Lanvironnman pour redwir plastik dan lanvironnman. Zofisye responsab relasyon piblik kot STC, Stephanie Felix, i dir ki zot bann kliyan in byen akeyir lide pour aret servi sak plastik e plito servi sa bann sak papye e bann ki zot kapab reservi pour met zot fri e legim ladan. Inisyalman, letan nou ti konmanse, nou ti anvi met en coating dan sa bann sak papye pour fer li en pti pe pli for. Nou ti osi anvi met en window, parey en pti lafnet plastik kot ou kapab vwar dan sa sak. Me sa de lide pa'n ganny aksepte, so nou pa'n kapab push forward avek sa. E vwala ki nou'n konmanse avek sa de opsyon pour nou bann kliyan depi Fevriye. I pe mars vreman byen. E nou'n met li partou, disponib avek tou nou bann kliyan lo Mahé, Praslin e La Digue. Me serten kliyan in fer konplent konmkwa sa sak papye i desire konman zot met zot fri ladan. E sa i avan menm ki zot ariv kot lakes pour fer peyman. Madanm Felix i dir ki i enportan pour kliyan konnen ki mannyer pour servi sa bann sak e kwa ki zot met ladan. Nou bezwen wise dan ki konteni ki nou pe met nou bann, ki konteni nou pe swazir pour met dan nou bann sak. Ou le kat ponmdeter, then a small paper bag will do. Ou le 10 ponmdeter, then en pli gro paper bag will do. Me par kont, nou ankouraz bann dimoun osi, bann prodwi lokal. Servi paper bags parey ou brenzel, ou bannann, ou sousout, bann keksoz ki bann dimoun i anmennen, ou melon, ki li pa sorti dan chiller li. I bann fresh produce ki vini toulezour. So sa zot kapab servi zot paper bags. Byensir, depandan lo kantite ki ou anvi mete, ki groser sak ou anvi. Serten dimoun ki nou'n koz avek, me ki pa'n oule koz lo kamera, i dir ki la pa ti en moman pour STC entrodwir sa bann sak ki zot bezwen aste pour met fri ek legim ladan. Sa i akoz an se moman tou keksoz in vin pli ser e zot santi ki sa i en larzan an plis ki zot bezwen depanse dan sa moman difisil. Me de lot kote, serten dimoun parey Msye Georges Malbrook, ki li in dakor pour koz devan kamera, in dir ki en bon lide ki STC in entrodwir sa bann sak. Mwan, i normal, mon. Parey sa nou'n aste, nou kapab resikle, servi ankor de trwa fwa, tandis ki sa bann sak plastik ki nou aste, ki nou pe ganny pour nanryen. Petet annan dimoun i ale isi zete, be ler ou depans en pti larzan, apre i ed ou pour ou save, non? Menm si STC in dir ki nepli annan sa bann roulo plastik, par kont bann prodwi parey lavyann e osi legim tel ki bred, STC i ankor pe met dan sak plastik pour le moman. Ti annan premye match lo Stad Linite yer depi ki federasyon ti'n aret bann match an liny avek prekosyon kont COVID-19. Sa match ant Foresters e lekip Bel Ombre i dan kad konpetisyon knockout Lakoup Federasyon. Se Foresters ki pou al dan lot round apre viktwar 6 gol lo 0. Malgre lapli e en letan ki pa ti tro favorab, le de lekip ti'n pare pour retourn en pe aksyon lo Stad Linite ki depi Mars sa lannen ti'n trankil apre ki federasyon ti'n aret tou bann match an vi prekosyon COVID-19. Sa rankont dan kad Lakoup Federasyon ant Foresters ek Bel Ombre ti premye depi ki Federasyon Foutbol ti'n ganny otorizasyon pour repran bann match. En match byensir san siporter parey regilasyon ti'n demande. Lekip Foresters ki dan premye divizyon ti deswit montre zot siperyorite lo zot oponan Bel Ombre, lekip ki an se moman dan trwazyenm divizyon. Selman 3 minit apre match konmanse, Leroy Coralie i ouver skor pour lekip Foresters. Dan sa premye lanmwatye, se ti Foresters ki ti pe met en pti pe plis presyon lo laliny latak e a plizyer repriz koste golkipa zot oponan, me plizyer fwa ganny arete par bann defanser. Sa gol ti'n zis en avangou pour sa lekip ki baze Mont Fleuri, parski dan 23yenm minit, avek sa lesey lo latet Francis Norris, i met dezyenm gol pour Foresters. Toudmenm, Bel Ombre ti ganny sans pour omwen ferm lekar lo skor, me zot bann sans pa ti konkretize e zot ti kontinyen pouse a la resers en gol. Se touzour Foresters ki pou vwar semen gol letan ki Leroy Coralie i ganny met ater dan kare penalti dan 40yenm minit. E la, Jean Tigana i fer skor li 3-0. Foresters ti'n kapab dir pran en lavans skor ase konfortab dan sa premye lanmwatye, me zot pa ti ankor fini an se ki konsern skor. Selman 2 minit avan sa premye lanmwatye i terminen, Dwayne William i azout son non lo lalis scorer pour fer sa premye 45 minit fini lo skor 4-0 dan faver Foresters. Dan dezyenm lanmwatye, napa tro gran sanzman dan kalite zwe sa de lekip. Foresters reste touzour ofansiv, alors pa drol, zis apre 2 minit dan sa dezyenm lanmwatye, Leroy Coralie i met son dezyenm gol personnel, vedir skor ti'n ariv 5-0. Bel Ombre ti reste touzour en pe dan difikilte pour omwen ganny en gol konsolasyon, me se Foresters ki touzour reste dominan dan sa enn rankont. Dan 67yenm minit, Dwayne Williams i fer en zoli lesey zis an deor kare penalti. skor 6-0. Avek sa viktwar, Foresters i byensir kalifye lot round Lakoup Federasyon, e pour Bel Ombre, zot senpleman ganny knockout dan sa konpetisyon. Mon apresye mon tim, mon war li in ase debourye. Konmsi pour nivo Foresters, konmsi, war. Selman apre tou sa letan COVID, i vin en problenm pour nou. Anyway, war, training i vin en problenm. Nou annan en problenm laplenn, napa lalimyer, bann keksoz koumsa. Selman sa pa en rezon pour nou koz lo la. Zis mon aksepte nou defet ki nou'n gannyen. Selman nou sorti, nou latet anler. Mon kapab dir, konmsi mon apresye nou lekip, mannyer ozordi nou'n zwe. Ya. Well, ozordi nou satisfe avek rezilta. Depi apepre en mwan edmi nou pran lantrennman. E bann zwer nivo pa ti tro, tro bon letan nou'n fek pran, me selman coach avek son lekip in lev zot nivo. Apre apepre 6, 7 semenn sesyon training. Ozordi nou war pour dir marmay vreman determinen. Nou ti dir zot pa underestimate Bel Ombre, malgre zot en tim trwazyenm divizyon. So nou satisfe avek performans. Selman nou ekspekte ti kapab skor plis gol, nou'n mank en pe gol. Me selman 6-0, mon krwar nou satisfe avek rezilta. E se avek foutbol kot Foresters in ranport laviktwar lo Bel Ombre ki nou termin bilten nouvel. Nou zis repas lo bann gran tit avan kite. Lakour Siprenm pou ekout zafer lapolis kont komisyon lanket dirize par Ziz Fiona Robinson le 9 Zilyet. Rezerv deviz Labank Santral i prezan 588 milyon dolar avek 440 milyon dolar ki kapab ganny servi. Departman Finans i dir ki i reste plis ki 471 milyon roupi konman lasistans finansyel ki pe pey bann travayer dan sekter prive. 10.5 milyon ka COVID-19 i rekorde dan lemonn, avek plis ki en demi milyon dimoun ki'n mor avek sa viris. E Jean Castex i nouvo Premye Minis Lafrans, i ranplas Édouard Philippe ki'n demisyonnen. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.